faatalatalanoaga tu Samoa o leo tu fasaawatu la Community News inei la Faaiuina Fagalii le fakasa se tasi ni talavou mai la Faaiuina Fagalii o le aia faasoatu a o faaiuina ia le famanatuina o le vaiaso le Gagana Samoa o le a faasoatu Alvira ilona lava silafia o ia o le talavou o ia o le tamaititiaʻoga i le tāua foʻi le Gagana Samoa ia teia e po lea foʻi sana fautuaga i so o se tamaititi Samoa e faapefeona faatumauina le faasamoa ma le Gagana Samoa se tatou atunuu. Ia, tai lava maloa vanoa ma Faaiuina. Ia, aolo iai pia tātou i tonu o le vaiaso le whamanatuina o le Gagana Samoa po le culture. Ia, o le tāua o le Gagana Samoa ia te au. O te iloa i au, lo wau lava nei tangata, lo nei lava tangata. Like, ko whakakou ma le what you call, nganga is ka kaukala ia. As for me, i le Samoa lava ia, o ke fia lava au ma umika lava i lo nei kangaka as a Samoa. O se luitau ma se whamanatu inisi o uso po o tuangane fo'i o lo o fia i loa atili ia le tatou atunu upo le tatou ngangana. Ma whai lava o na tatou susuani ai a wale o awaina ma le whaasoa iai i le tū maanga wha Samoa. A wai loa lava oe i lau ngangana tū o lau savali ma wanga e whai. E taula ia te au lo susuani inisi o uso tangata o lo o fia i loa pea ma fia malama atili i mea lava o se o tatou atunu. Ia sa utali atu lea whatai. E ele tala wha Samoa e mamai le tawa e na fulu wha pena wha le Samoa na nganu. Tō whafunga mai Samoa i le whautuanga le nei tama i tai so se tasi lava o whanau Samoa. Tama whai a puti lau nganu. Ina nei manuia tere le wha umaina le nei sapati. E ma se fo i le wha umaina o le wha manatuina o le vaiaso o le Gagana Samoa.